တစ္ဆာပုံမများပြလာတာကိုလည်းတွေ့ရပါတယ်ဂုံယူပြာပေါ့နော်အဲ့တော့ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စစ်ဆောင်ပြည်သူတွေ၃နှစ်တာတွင်တန်းနဲ့ချီရှောင်ပြီးတဲ့နောက်အခုဆိုရင်တော်လိုင်းရဲ့ရေချိန်ကလုံးဝပြောင်းလဲသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အခုဒီအားလက်တဲ့အချိန်စစ်စင်ဒေသထဲမှာခီးရီသွားနေရတဲ့အချိန်မှာရရှိလာတဲ့သတင်းချက်လက်တွေပြပို့လာတဲ့သတင်းချက်လက်တွေဖတ်ဖြူရတဲ့ဒီသတင်းစာမျက်နှာတွေအချက်လက်တွေကိုကြည့်ရှုခြင်းအဖြစ်အစစ်ကြားဖက်တက်ထဲမှာကလုံးလုံးလဲလဲကြီးကိုစိတ်ဓာတ်တွေပြပြားနေကြပြီဆိုတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်ခုဆိုရင်ရခိုင်စစ်မျက်နှာပြင်မှာစခန်းတွေတစ်ခုတစ်ခုကြာတာပြော်မှုအဆင့်တွေအထိကိုတနတ်တန်ရအပြည့်နဲ့ဖန်ဆီးရမိတာတာမောက်မှုတွေအချင်းပြောင်းတွေကိုအများအများလုံနေတာမင်းအွန်လိုင်းပစက်ကအယူချီပန်းရုပ်ောက်ပွဲလုံးမယ်ဆိုပြီးတော့ထွက်ပေါ်လာတာရက်တရကတ်လာပြီသူရဲ့နောက်ဆုံးရဆွဲတွေကအဲ့တော့မင်းအွန်လိုင်းကအယူချီပန်းတွေဖြစ်နေပြီအယူချီပန်းဖြစ်နေမဖြစ်နေဆိုတာဒီကနေ့ပေါက်ကြားလာတဲ့နော်ဒီကနေ့ပေါက်ကြားလာတဲ့ January 23ရက်နော်ပေါက်ကြားလာတဲ့ Channel 1တစ်စောင်ကျွန်တော်ဖတ်ပြခြင်းလဲအဲ့ဘာလဲဆိုတော့ချင်းရွှေဟော်ပန်ဆန်းမိုင်းပေါက်မိုင်းဖြံကတဆင့်မိုင်းရန်ကိုကား6စီးနဲ့ထွက်ပြေးလာတဲ့နော်ရာရှိစစ်တီမိခိုသူပြည်သူစစ်ရဲဝန်တန်းပေါင်း905ဦးဘယ်နေ့မှာလဲဘယ်ချိန်ရောက်ကလေးဆိုရင်2024ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ22ရက်နော်မနေ့9/25မှာဘယ်ကိုရောက်လာလဲဆိုတော့မိုင်းရန်ကိုရောက်လာတယ်မိုင်းရန်ကိုရောက်လာအဲ့ဒါဟုတ်ကဲ့စစ်ပြောမှုဘုံမူကြီးဇော်အေးထွန်းဦးစီးရဲ့ရာဇီခွန်ရဲ့623ယောက်နော်နောက်တကမိုင်းရန်ခိတခရင်ရဲမှုကျော်စီရဦးစီးရှိရနော်မိုင်းရန်ခရင်ထွေးဒုခရင်မှုမန်ကိုဟောဦးစီး4/6/10ယောက်လာဝကမှုမြင့်ကျော်နော်နောက်တကစတရတတခါနေပြီးတော့တက်ကြဆန်းယူနိုင်သူတို့အားလုံးပေါင်းပြီးတော့ဗျလေစစ်ဆောင်အရာရှိတွေစစ်တီမိကိုမိသားစု905ဦးပေါ့ဆောင်းဆိုင်ကျူစုလွှဲပြောင်းလက်ခံခဲ့ပြီးတော့အခုဆိုရင်သူတို့ဟာခလာရ281မှာ249ယောက်ခလာရ289မှာ213ယောက်မိုင်းရန်မြို့မြို့မှာအားကစားခန်းမှာရဲနဲ့ပြည်သူစစ်45ယောက်ပေါင်း905ဦးကိုသူတို့ဖြည့်ရောဖွက်ထားတယ်အဲ့တော့မနေ့မနေ့ကအထိဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေဖြစ်တယ်နေရာနှက်မှာကချင်ပြည်နယ်မှာရှမ်းမြောက်မှာရခိုင်မှာနောက်တခါအခုပဲဂရင်းပြည်နယ်မှာဆိုရင် BGF စောချစ်သူအုပ်စုအဖွဲ့ကဟုတ်တယ်မင်းအွန်လိုင်းကိုပြောင်းကြပုတ်ကန်ပြီးတော့မင်းကြွေးတာမစားဘူးမင်းပြေးတာမယူမင်းနဲ့လည်းမပေါင်းဘူးဆိုပြီးကြီးညာလိုက်တဲ့နောက်မင်းအွန်လိုင်းဟာရန်သူတွေပက်လဲဝိုင်းနဲ့ပြေးပေါက်ပိတ်တော့ဘွားကိုတဖြည်းဖြည်းရောက်ရှိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်တွေ့ကြည့်လေကသူ့လက်ထံကလက်နဲ့ရှိတာရှိတာလိုချင်တယ်ငါလည်းကျန်တဲ့ကောင်လေးလက်နဲ့ရှိတာမကြိုက်ဘူးဆိုတော့လက်နဲ့မရှိရှိတဲ့ကောင်ရှိတဲ့ကောင်ကမရှိတဲ့ကောင်တွေကိုလိုက်နစ်ကုန်မဲ့သဘောပေါ့ခင်ဗျလက်နဲ့အာကိုအဲ့စကားပြောရင်မင်းဘာတွေပြည်သူတွေဆန္ဒပြတော့ပြစ်တက်ခဲ့တာကြီးကြတော့မင်းတို့ကောင်တွေဘယ်ကြောင်ရောက်နေလဲတော့မသိဘူးမင်းတို့အခုချိန်မှာခွေးစကားထားပြောတော့နော်အနိုင်ကျင့်မယ်ဆိုတော့ဒီပဲဒါဆိုစစ်အာဏာရှင်ပေါ့ဒါဆိုရင်ကိုကန့်လက်နဲ့ကန် MNDA ဖွဲ့တာအာဏာရှင်ပေါ့ရှင်းရှင်းလေးသူကြတော့တနက်ကန်မင်းကျန်တဲ့သူကျန်တဲ့ကိုကန့်တိုင်းတောင်မှမကန်နဲ့ဆိုတော့ပြည့်ကြည့်ပေါ့ဗျာ။နော်သူတနက်ကိုင်းပြီသူပြောချင်တာအမှန်ပဲ။သူလုပ်ချင်တာအမှန်ပဲ။သူဆုံးဖြတ်တာအမှန်ပဲဆိုတော့ကိုကန့်ဒေတာကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဒီမိုကရေစီလဲကြားဘူးလို့မှမဟုတ်တော့ပါဘူး။ဒီမိုကရေစီကြားဖို့ human right လဲကြားဘူးမှမဟုတ်ပါဘူး။ဘာမှသူတို့ကြားဘူးလို့မှမဟုတ်တော့ပဲနဲ့ကိုကန့်ဒေတာရဲ့ကိုကန့်ဒေတာရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးကတနက်ပြောင်းသွားလာသည်လို့ဖြစ်မဲ့သဘောပဲ။ကိုကန့်ဒေတာရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးကတနက်ပြောင်းသွားမှာပဲတည်သွားမယ်။တည်သွားမယ်သဘောဖြစ်တယ်။ဒါဆိုစဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်ကိုကန့်။ဒါတစ်ချက်ပေါ့နော်။နောက်တစ်ခုကကိုကန့်ဒေတာရဲ့နောက်ထပ်တစ်ဆောင်က19ရက်နေ့ထုတ်ခဲ့တာ။ထုတ်ခဲ့တဲ့ဆောင်ကဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဒါမှာပြန်တဲ့ကျူတော်ချင်းအချိန်ကမိမိတို့ဒေသတွေမှာကိုကန့်ရုပ်သေးအဖွဲ့ကောင်းဆောင်များရဲ့တရားမဝင်သောမြေယာစည်းစိမ်ဥစ္စာပိုင်ဆိုင်မှုတွေမှာရှိနေတယ်တဲ့။အဲဒါကြောင့်ရောင်းဝယ်ခြင်း၊ငန်းချင်းတွေလုဆောင်အောင်မလိုလားတဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေအငင်းပွားမှုတွေရှောင်ရှားနေတဲ့အတွက်အောက်ပါတဲ့ကြီးကြီးတိုင်းထုတ်ပြန်တယ်တဲ့။မိမိတို့လွတ်မြောက်နေမြေမှာရှိတဲ့နေမြေတွေမှာလေရင်ဆောက်လုပ်ခြင်း၊မြေယာရောင်းဝယ်ခြင်းနဲ့ဟိုတယ်ထွေးပြောင်းခြင်းရဆိုင်ရမယ်။သက်ဆိုင်ရာဥပဒေစည်းကမ်းနဲ့မပြတ်တမ်းခင်သက်ဆိုင်ရာဌာနရဲ့ခုပြချက်မရှိဘဲအိမ်ဆောက်တာမြေနဲ့မော်တော်ယာဉ်ရောင်းဝယ်တာလွှတ်ပြောင်းတာပြုလုပ်မယ်ဆိုရင်တရားမဝင်လုဆောင်ချက်ဖြင့်ရေးယူမယ်။အင်းတော့ယင်တွေဝယ်ယူလို့ရရှင်ကိုကထူရတာတည့်ရဲ့ယင်ထင်းရဲ့ဖွဲ့ထံမှာထောက်ခံစာယူပြီးဝယ်ရမယ်။ဆိုတော့ကိုကဒေတာထဲမှာရှိတဲ့မြေခမားမြေခမားမြေကိုခမားတောက်တဲ့ကိုရောက်လို့မရဘူးသူတို့လက်ထံမှာရောက်လို့မရဘူးသူတို့လက်ထံမှာရောက်လို့မရဘူးလို့မပြောဘူးလေ။ဩစောက်တလွဲကောင်ရဲ့အခုချိန်မှာမင်းဒါကျွန်တော်မြေပါတော့ကျွန်တော်ခရံနေကမီးတဲ့ပါတော့လို့ဒါကျွန်တော်မြေပါရောက်မဆိုပြီးရောက်မင်းအဲ့လိုပြဿနာရှာမင်းတို့ရှင်းပေးမှာလာခဲ့မင်းတို့ဘာတွေလို့တော့ပေါက်ပန်း40ဗျံမာတာအုတ်ချုပ်မှာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะစနေတကြအုတ်ချုပ်မှာကိုပိုင်တဲ့မြေကိုရစေရမယ်เนาะဒါအချိန်တစ်ခုပြန်လဲထူထောင်နေတဲ့အချိန်တစ်ခုမှာစနေတကြပေါ်ဆောင်ပေးဖို့မင်းတို့ဆက်အနာရှင်စစ်ခွေးတွေလိုမျိုးဗျံမာတာ
pun saya mula lawan mahu. Aku masih tu, macam awak juga, lawan macam mana? Kami yang kali ini sih jenuh wajin le, mewah wajin boleh mewah lah. Kau kan fokus ni lah, down way, lemah down way. How dah le? So, okay, sahaja apa ya? Aidi dah usah yang kau kan lah, sahaja apa ya? Tengah di ni, tengah jadi time usah domi ya. Kau kan tidak, tengah jadi time usah domi. Ya kenal awak tengah time usah bulan itu juga. Ya kenal awak tengah time usah ini demokrasi sili le. Aku awak tengah time usah lah demokrasi le, human right, bawa nama le. Means biarlah nama orang lah, time le, tuah, time le. Tain orang caj cuma, tain orang caj cuma jalan cuma, pan dua lagi, dua lagi, dia boleh naro, ikut. Human rights ni zaka, tuan. Human ni begum tu ya, cuma dah lalu, kau ada beli dua lagi, siapa yang beli tu? Tama beli, beli ni payu beli dua. Ini jauh beli, ada. Pih apa ya? Ada kau kan di dalam naro. Kami ada pih dulu, cakap, kami ada pih dulu, kau ini kau cakap, kau yang lu miao, kau ni le kau yang lu miao, kau ini mah kau aku ini lu di sana, sana lu miao. Le, atau kari bayi buat si jenis, si lu miao, kari yang jenis yang lu miao, kau mah beli. Ngaruh kau mungkin bawa lalu miao, nasib belau lah. Ngaruh kau mungkin dia ramah lalu miao orang lam lam tu. Ngaruh kau mungkin dia ramah lalu miao tu. Ada orang lam lam tu. Ada kau kan dia ada. Oh cuy jadi aku, MNDA kau ni dekha. No bayi ni pula siapa kau ni dekha mah. Papi mana? Bayi ni sendiri posur eh. Kami ada tanah bawah lah eh. Anak ini, tengah jero mesti boleh. Tapi tu ya, di sana sahaja. Kau cik ada. Tu lah. Kalau kau kan dia biadu dia lor. Atau kalau, balai mesui biadu lor. Mingkang kau masih, lu berjuang lu pilih, no? Mesti dulu lu. Mingkang kau masih, boh? Kau kan dia dulu, kan kau jawab siapa? Kau ada dia mah? Tapi lu NGO dulu, tuan mesti lembut juga. Jangan hati ya lo, NGO kau kan usuri, nyobain tu buat ni, tuan NGO tahu. Tuan penanti video lama dah kalah, di sini juga NGO, aji aji pembukaan bukunya video, aji aji buat pawai pada terasa lo. Tapi lu mian NGO dulu, kau kan mah tuan mesti lembut juga. Jangan hati. Ni video mah lain malai, kau kan mana ni video mah ni mah? Minu kau ni dia, kau tak tahu, minu kau dia waktu dia awak ni cium mami mah, minu ni biru lama. Kau kan ada balut NGO dulu, kau biru lama, aku ya biru, aku ni minu lama ni ni sebiru mian, balut kau pun beli mesti. Tada NGO dulu, meiji cina dia, meiji meiji ni, meiji mana meiji? Ada mei apa kau ni nyawa ni sur lau mei. So, jangan ada biru biru kalu biru biru apa, meiji apa, terus mah awak ni uji mono, ulu gula tu sur meiji apa, tibi lama, lama tibi meiji apa. Apa lu, ada kau kan di sana, tuan mana jalan tu? Terus di operasi mah, terus paru lu, nyalu lu, terus kena lu, ni tu mula lu, down lu jalan dia, down mula, balas so, balas, tak kau le, ikat tayar apa le, lalu down biru, sekali sah, ni lu jalan dia, down ji bang, ni down ji, bi mah bang, kena lu, bi mah bang, kena lu ni mah, bi ji bi mah bukan, down ji jalan, oh lu, no, ni lepas down ji jalan, down lu mah bi usah, no, ada kena lu, si li mah, pau li yang bi si li mah, buka sah kena lu, jenih biru, kau biru. Kau ngomong gula, kalau sih orang ngomong sih, mungkin apa boleh turun lagi. Elu betul. Oh, malu kan kita lah. Mungkin saya nak cakap biar cakap biar cakap apa sih sih. Okay. Oh, jauh di ni nak boleh malah. Anak saya sana lu dia mau bawa. No. Adik anak saya sana tu dia masih gua. Sih biar cakap apa sih sih lewe. Kalau ni, kalau eh turun lagi kalau ni jadi kucing mah. Ni jadi lu dia. Mau biar nak pilih sih mungkin apa aku suka lah kalau tu. Mau biar nak dia pilih sih cuma. Tiada apa mau biar dia macam cakap. No, ada siapa ya? No, kalau tua ai satu deh, tua itu deh ni dekah. TNL ni ada satu barai. TNL itu ada satu orang SSPB itu tiga biri sah. So, cenderung, wah boh, di sep biwa jani kan tahu, no sep biwa jani mah biar orang tahu, kaya ni, biar orang mula. Cenderung wah ali boh di, nengah ini sekali, lapar nengah ini sekali, tahun ini sekali lagi sih ya. Anak barai so, kuih aku dah utah ule. Mereka kuih awal tu, seni kaum tu belajar lulusin, cecah lah lulusin, seni dia kaum cah belajar. Kuih hari ya, ni niya, tuah tu kai mili niya ni sabi, sebab kai cah sahau jalan ni. Ada seni kaum ni kuih ada orang sabu tu, lau dau ya, no, lau dau. Okay, seni kaum macah belajar ni, amai yuta yula buat cah belajar ni semua tu. Kuih aja ni, lu bida jauh mah, kuih aja ni lu jada jauh mah, so, mereka mau, aisy sekali tu, jangan terus melu ni mah pih. Oh, minu lebih apa mula? Oh, sekolah dia le, bau mario le, di rumah oh, bayam rari bau apa? Oh, bau bali dia bau apa? Sebab tu teh song apa? Tapi le tu bari oh, cah bih dah laut deh oh, mata rai dah ini dia ni dia sekarang lawan dia bau ni. Biar le bau mario oh, terus minu masalah dah masalah tu di bayar itu, noda. Tadi ni bayam rari bau bau tu. Oh, tadi itu mah yang bayar orang ni ya. Ada dia, terus sedih ni ya, no. Oh, tadi itu mah tu ni ya, macam kan, mau hobi apa pilih ni pilih, tiba apa pilih ni pilih. Oh,
sana biar orang, oh, pihdu itu tanah ni, lana sih terkay, dia ni kong terkay lu, alam itu, pihok orang ni di kui kong ni, bermain yang ni leh cina mesti, tapi aku juga di kong ni sekarang, oh, lana, ni cina ubi yang kami tolan, orang cina, cina lu anak sih ni, saudar lu kong ni. Tapi kalau kemarin bincang kan ni, bincang ni way sih kan ni, kalau ada orang rupi cahaya ni, tapi orang ni bincang ni, bincang ni lu lah. Tak ada lima macam kau lelak, tu macam lekukan, macam orang cakap macam orang lekukan, biar kau ini cip cip bintah caca ni, tu ni ni ulama. So, tak ada yang jaya, kau lama kalau so, jossi buat dia fajar, fajar, fajar pun, macam ni lu buat ni, cincin lu jadi caca ni, macam ni lu buat jossi buat ni, tarik bu, ayuh caca caca ni, sih esok aku, tak kira sih, ada kau na, mewah utuh, amai utuh bi cakap dia no, ayam ayam mewah atau siapa yang ada pun, ayuh cincin mewah, kuih aku cincin ni, caca caca ni, macam esok aku, tak kira mana ni lah, aduh be. Cendera apa lah, apa agau ni dalam wapi bi, toyang itu yang jadi macam cendera agau tu ni top ini lu, kapai ia betam betam, saja walai ia betam betam, bidua betam betam, ai top ini cendera ni kuyari wang suri, dia dah besar ni, kena lagi mana top ini cendera ni kuyari jadi jauh tuan, yuka ni dah betul le, yuka ni ada, atau cendera ni top kuyari jadi jauh tu kau le suri time, ai bungsan ni, alu ai kuyari ni cendera ni kau ni belum lawan, nanti cendera ni kau tak sabu le senang senang. Tu aku suka itu time aku, no, aku sih, so, senada dia kau nak, so, ayah hal ini melonteh tu tak mimi ada, no, jujur kata dia mimi ada. Aku kuih hari ya, belum pilih ni leh so, kuih hari ya, atau ni karena mimi tadi dah ada time gue so, video ngadang pilih ni balik, no, kuih hari tadi aku, no, memang lah, melonteh pilih kuih hari tadi aku, aku pilih yo, no, kita baru video ni dah lama, cakap mimi ada pembalik ni dia biar, dah pemain tu sih lah. Di sini jono jijah me, di kau mah pelu biom le. Oh, cinc jono bawa cinc pihon tu ikhwan ni, balu tu ikhwan le so, cawan ada kuasa sih. Dulu bawa malu mah sewjobi, banyak mana apa ni lu. Eh, sanglo lu mian le, dulu ye baga apa di mu. Okay, mulut lagu apa? Nampak cawan tu dia tu, thamah susu bi, tembi bawa macam ni.